Yesus hamiro dison asa masih angoluan ipero maho tuson jalaman perdomuan Newton dituton dinami unang parohan nami Holom rohanami be napardia Tuhan nami Molo soroton dimi manondangi rohanami Ikon ngono paturehon dalanami sidegeon Jongjong maham. Sonang sian debata hati uron sian ginjal Banture sondang ima rohanami asasona lawan jalo angoluan binatu pami oh Tuhan Marhite-hite guar ni debata ama. Dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot guar ni todi porbadia. Na tumapalangit toho tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah. Jala halak partigor mardala disi. Alayang go parjahat. Tarsuladit do disi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar moliate hudok kami ala dipai picar ho tuhami barita nauli namadongani rohanami ai alani i ubayan hutadahami ho dohot lomo ni roham di pangindo rohanami naing mangulahon lomo ni roham hami saliling di nguluon jalan yang martua hami bahenomu sai parbadiai marohanami marhite-hite todim jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion sai palas marohanami mangului ho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen tudul mahamu maret dehita sebuke de nomor 126 ayat 1 dohot ayat 2 Jehovah
tatangihon ma patik ni debata, patik parjolo, sahat tu patik paupaton. Patik parjolo, au do Jehovah debatam, ninna debatata, dan jadi maraku pau bainomu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabi si sobaon manang si oloa. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ai hona humna dosogut, akka namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina ono marima ulah hamuna sa siulamu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, namangebati hutang. Ai di naono mari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do, ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari para diaran nai jala di parbadiai, songoni masahatna atong rap mangidogogo mahita lamangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon naho partu patikmi. Amin. Maret dehita siap buke di nomor 172 ayat 1 dohot ayat 2. O Yesus panonda di portirio, mulani na tora, tangi hatakon, saya sirohamu di Jongjong mahamu, sesama dosaku, ale Tuhan ki, alani mudarmu, nani lehon bi, asal maro aku saleleng dai, ingat di hasilmu dahat udarbi. tatopoti madusata, ale Tuhan debata amanami, pargogo naso hatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahato dohami tubuh, jaladangadong hapor siao di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil si anak ke dalammu, mace godanggo pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan di basam dohot asini roham, sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami, saya ingot mahami hobar tuasi ni roham,
dohot dengan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabigema hata baga-bagat taringot tu hasesaan ni dosata. Songono dohata ni Jehovah, unak ko mabiar, ayaw do siluluhok ko, nunga pola hujau guarmu, au napunaho, hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tudul mahamu. Maret dehita sia buku de nomor 120 sia ayat sada dohot ayat onom. Oh Jesus na pangolua, anak ni debata, asiroham say toguang sahatu debata. Sayuha posi hatami ay nasintong doi, huingot baga-bagami naso ubahoni. Tabigema epistel di minggu tasadarion iman atar surat di buku Pesalmen bidu 22 ayat sada dohot ayat 1 ayat 5. Tajahama secara responsoria. Ede sian si Daud. Batu sambing domar rohaja rohaku, sian ibana rohat wauku. Olan ibana do partano batuaku dohot hatuauku haporusakku dak pola sadia humordit au. Sadia lele ngot dohamu martohop dopak sada bawa. Tung luhut hamu noaing morpakon ibana songodor penijomba. Songon parik ni hamatopas. Saya martutupi nasida naing mangucarhon ibana sian hati bulon naing mangapian digabus mamasu-masu di pamanganna HP mamurai do yang gorohana sida di bagasan songoni masahatna martua do akan tumangion hata ni debata jalan no pioksa. Amen. Mare dehita sia buku de nomor 720 ayat sada dohot ayat tolu. Tujolomo Tuhan saat madirikun pakai mahambar tulomo molodaho Tuhan maringanan dia diri kondang mararga bei tumpogos pedison manang sonang tahe Marsinga tuntuho sasude Hoan hui hutodang birikon togu matu nature Jongjong maham. Tujolomo Tuhan tumar padan doa ikon hui tontok to ai hubot takas na martua doa nang musedot di ngolukon tempogos pedison manang sonang kae marsinga tungtuho sasude
tahadit tidak ko maha porsyao tay, songon na hinatidak ko nidongata sa porsyao di sadok portibion, rap mahitamandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit do tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman tubuhan ni si Maria, nagabi-gabian siyanto di porbadia, andorak suhauguan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, nama tetar pajal lebana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak molungolu di are patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simai bana pai mamulak sogot tu tanoon, mangumihalak na mangolu dohot na mate, au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatay na mandok, mulak mangulu sugo daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Udul mahamu. Tabigema titing masa di huriata.
Bartu program seksi remaja doat Naposo Bulung tahun 2026 di hari Minggu 23 Agustus 2026 di Parmingguan pukul 10 WIB Ima puncak parhehion remaja dohot Naposo Bulung. Dohot tema teguh berpegang pada kebenaran. Efesus 4 ayat 7 sampai 16. WF We can by grace victorious over every wine. Dohot subtema melalui kasih karunia Kristus remaja dan Naposo Bulung HKBP Mampang disatukan, dilengkapi dalam iman dan menjadi gelombang perubahan yang memuliakan Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Rumang ni kegiatan prapesta parhewan remaja dohot Naposo Bulung Ima, latihan kur tiap hari Sabtu dohot Minggu, lauk parsobaon kur di hari puncak, geladi kotor di Patupa di hari Minggu 16 Agustus 2026, geladi bersih di Patupa di hari Sabtu 22 Agustus 2026. Pinabotohon tu sudah remaja dohot Naposo Bulung asa mandohoti di ganup rangkaian kegiatan. Pawaluhon Renasou Domu tu pesta parhehion ni remaja dohot Naposo Bulung HKBP Mampang Perapatan patupon nasida do sada kegiatan Renasou di hari Sabtu 15 Agustus 2026 pukul 10 WIB selesai di gedung gereja. Marhitena pataridahon bakat dohot potensi na adong di nasida isarani marende tortor musik dot akan na asing. Disediahon do hadiah tu aka pemenang godangna 600.000. Alani tu aka remaja dohot Naposo ni Huriata na berminat berpartisipasi di kegiatan ni buima mandaktarhon dirina tu panitia. Ima Putri Sihite Dinda Simangunsong na lumambatna di hari 12 Agustus 2026. Pasiahon perayaan HUT RI ke-81 tahun HKBP Mampang Perapatan. Laho makalason pesta HUT kemerdekaan Republik Indonesia pa 80 sadaon panitia pesta gotilon naing patupahon kegiatan lomba nani dohotan ni sude kategorial dohot ruas ni HKBP Mampang Perapatan. Berikut jadwal lomba yang akan berlangsung. Perlombaan kategorial sekolah minggu di patupahon di hari Minggu 15 Agustus 2026 pukul 10 WIB selesai di komplek gereja. Pendaftaran marhite guru sekolah minggu masing-masing kelas. Pinabotohon tu natoras asa mendukung dohot mendorong ianakonna lahu berpartisipasi di kegiatan ini. Perlombaan kategori remaja Naposo ama perempuan dohot lansia di patupahon di hari Senin 10 Agustus 2026 pukul siah di komplek gereja. Pendaftaran marhite panitia gotilon. Pasapuluan persembahan kasih tajalodo silehon-lehon sian keluarga JR Hutagalung inang buru simamora marumakon bunga altar. Tahamalutehon ma silehon ini bahen hinauli ni altar pamujiota tu debata. Pasapuluh sadaon jadwal kegiatan tengah minggu aka jadwal kegiatan parpunguan di parsi tonggaan ni minggu boima tajaha tadohoti dohot naung tarsurat di buku tikting. Pasapuluh duaon partangyangan wik. Di hari Selasa 10 Agustus 2026 mamuka pukul 10 siah 30 WIB patupaut todo partangyangan wik di wik 2 nama jabui keluarga nyonya Situa Siregar Borusi Hombing di konsistori. Wik 4 nama jabui keluarga Hasitumorang inang Borusi Nurat di 10 toluan ruas namar sahid tabuan ma di bagasan tangiata akar ruas namar sahid hatanya di bata sai homa pamalum au ali jahubah asatung malum huhilala sai homa mangerupi au asatung dapotan pangerupion au ai hodo puji-puji oku 10 paton namar ulang tahun parhal dohot ruas pasaton selamat ulang tahun turuas nihuriata namar ulang tahun di bagasan samingguon didok hatani dibata sai parroha ima hami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami. Psalmen 10 ayat 12. 15 on namar ulang tahun dohot pardongan saripeon. Parlahado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun par saripeon. Tu ruas ni huriata namar ulang tahun bagasan samingguon. Didok hatani dibata marturuk ni roha situtu marlabok jala marlabas ni roha masih haehean di bagasan roha naholong
Efesus 4 ayat 2. Kapelean hamolateon dohotna asing naso jinaha di tiktingon taidama di harotas acara na adong di hitabe. Songonima titing ni huriata di bagasan saminggon tuhat tama mamasu-masu. Uhut papungu pelian sada A sada B. Marede hita sa buku di nomor 500 sada ayat sada dohot udutna. Sai togo Jesus tondiki nagalei asa una beau ganggu di panogu onai maradi andorohaku molahu haposi nang sitano di pasanggo sajono tutuhaki nang sitano di pasanggo sajono tutuhaki sai diiring-iring Yesus mau nagale si tutu ditungtoli dolang kaku di parmunu aurju mololo jauh mardalan nang maheu tondiki lehono naik natio sian batu mamaki lehono naik natio sian batu mamaki. Sai di togo Jesus au di parhorsiani pai masa tau tu surga imai ngananai jalai aku sogo panogu nai dia puji aku holongan ni tuhatai dia puji aku holongan ni tuhatai dia. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Marsaur mahita dohot hatani debata nasahat tuhita di minggu sadarion imasian Matius 14 ayat 22 sahatu ayat 30. Matius 14 ayat 22 sahatu ayat 30
Hujaha madihita saluhutna manginang boy ma taparate-atehon di bagasan rohat tabe. Mardalan Tuhan Yesus disisik ni tao. Dungi di das-das Yesus ma aka sisianna marparau pajolohon tu baribaan asa dipamuli jolo natoropi. Jadi dung saut dipamuli nakok ma sasadasa tudolok martangiang asadung bot ari holan sahalakna nama disi. Alayanggo parawi nunga tarholang sian pasir jala disosak galumbangi do nasida ay alodo alogoi tu nasida. Jadi martahi tahuak manuk Roma Yesus mandapoton nasida disisik ni tao. Jadi dung diida sisiani ibana mardalan disisik ni taui marlangan manasida diripu tondi. Pola mangangguhi be nasida sian biar ni roha nasida. Alai pitor dipakulingi Yesus manasida nin nama pos marohamuna audo unang hamu mabiar. Dunginin nasi Petrus ma mangalusi ibana. Ale Tuhan anggoho do hape dokon auro mandapoton ho mardalan sian aiki. Gabe di dokma Roma atong. Jadi mijur masih Petrus sian parawi mardalan sian aiki mandapoton Yesus. Alai mamereng alugu na gugui mabiar maibana. Jadi naing lonong ma gabe di jauhon Tuhan palua au. Jadi pitor disurdukon Yesus matanganna manakup ibana jala di dokma tu ibana. Ho siotik hapor siaon aha mapola ganggu roham. Laus bongot manasida tu parawi jadi soma alogoi. Jadi disombah halak na di parawi ma ibana akanin nama tutu doho anak ni debata. Ima hatani debata nasahat tuhita di bagasan minggu sadarion. Amanginang hurian itu hatta turpuk taon mangajarhon hita taringotu gabe topik minggu di huriata HKBP ima pos marohamuna unang hamu mabiar. Tenanglah, jangan takut. Ahado nanaing di pasah Tuhan debata manang bohado na dimaksud hita unang mabiar. Amanginang hurian itu hatta adong dosada secara genetik yang sangat langka di tonga-tonga nguluni jolma na didokon sahit lipoid proteinosis. Lapatanna adong penumpukan kalsium pada bagian otak yang bernama amigdala, dan amigdala ini adalah pusat pengatur emosi dan rasa takut. Jadi molo halak na berkelainan di amigdala ini ada kerusakan. Gabe jolma naswadong biar nirohama jolmai. Tidak dia punya rasa takut. Molo hita mabiar mamereng ulok, dia biasa aja. Molo hita mabiar mamereng naholom, dia biasa aja. Molo hita mabiar mamereng akka jolma nahirana preman, dia biasa saja. HP secara biologis kita kalau kita melihat jolma na songoni, bah najingardo amat tahun. Suadong manangah dihabiari. Mungkin kita akan terkagum luar biasa, tidak ada yang dia takuti. HP ternyata secara biologis, secara biologi ada kelainan genetik molo jolma dan adong biar nirohaina. Itu yang namanya kerusakan di sistem di salah satu bagian dari otak yang bernama amigdala. Alani molo secara biologis jolma naswadong biar nirohana ternyata berkelainan namanginang. Ada kelainan langka yang sebenarnya sangat jarang ada di tonga-tonga nguluni jolma, tetapi ada kasus ini. Ahaduna dimaksud di bata molo didokon tuh hita di bagasan minggu sadarion unang hamu mabiarina. Buhadu cara naon. Buhadu ahaduna dimaksud di bata napa swadahon biar nirohatta duhita, apakah Tuhan menuntun kita, manang menuntut kita gabe jolma na abnormal? Karena ternyata jolma na normal ikona dong du biar nirohana. Ahadona dimaksud di bata marhite turpukon dina tau gihonon hita di sada topik pos maroham unang hamu mabiar. Amanginang hurian itu hatta
turpuk taon peristiwa nama saon masa dung Yesus patupahon halongangan ima memberi makan 5.000 orang. Halongangan do ikan manginang dengan 5 roti dan 2 ikan. Baru do pesayang. Dung saya di patupai bana halongangan togi honon na doa kasih sianna lahomar parao. Silakan berperahu duluan lah inna Tuhani. Tuhan tahu songona karunungan nadong di wartata Yesus di boto ibana do nanang rona ma alu gunatung macai gogo manang badai. Ale buasa pola ternyata disuruh ibana sisianna justru naik perahu dalam situasi yang dia tahu akan datang badai. Berarti dung sahat manang dung di patupai ibana halungangan di ida akasisian nai nalau ni uji ibana do artina bohado sisian nai mangalapati manang bohado haporsion ni akasisian nai. Jadi kalau kita melihat amanginang sian akarentetan peristiwa na adong di Bibel di Alkitab na adong di hita, Tuhan Yesus ini selalu sifatnya paradehon akasisianna untuk meneruskan misinya. Karena dia tidak selama-lamanya ada berada di tengah-tengah mereka. Alani seadung do di bahen Tuhani mengajari akasisianna marhite peristiwa-peristiwa. Nah diadopi akasisianna. Salah satunya adalah ini. Ketika mereka disuruh untuk berada di dalam perahu yang akan menghadapi badai. Ai ido didokon di bagasan turpuk taon. Ai alodo alogui itu nasida. Mereka menghadapi itu melawan badai. Jadi molo hita mameresian turpuk taon mangindang napar jolo bahwa ternyata alugu manang badai na diodopi akasisianna bukan karena mereka tidak taat kepada Tuhan. Melainkan justru ketika mereka mangului pandok ni Yesus. Jadi dangalani ketidaktaatan diodopi alugui dinasida. Ternyata justru alani ketaatanna ala didokon Yesus. Silakan bertolak ke perahu diului hapela gabe ido namambuan nasida ternyata menghadapi tantangan badai yang harus mereka hadapi di dalam perahu. Alani amanginang urian itu hatan apar jolo sahali naneng dapot tapar siajaran marhite turpukon dinahita mandalani ngolu namar hapor siaon mangihuton Yesus taida marhite turpuk taon. Nah artina dinahita mangihuton Yesus dang marlapatan dang adong badai. Dang namar lapatan tidak ada keadaan yang sulit. Dang adong parukilon. Ikon lasni rohado terus. Ternyata lam dioloi Tuhani lam menggodang do na ikon adopan na tantangan. Justru alani pangoloyoni do sipata ikon adopat tado akaparukilon. Justru ala pangoloyon di Tuhan debata ikon adopat ta kasih taunon. Akahaba-haba di bagasan ngoluon. Ido naikon dapot tanapar jolo sahali bahwa mengikut Tuhan, mangoloi Tuhan debata jangan kita pahami sebagai situasi yang tenang tanpa masalah. Dang adong sitaonon, dang adong parukilon karena ternyata marhite turpukon taida bahwa justru di bagasan pangoloyon dapot tadotong akasi taonon dohot pangujunan marhite aka parukilon. Alay nang idaot ta na masa di tonga-tonga ni akasisianna di bagasan turpuk taon di dalam perahu menghadapi badai adong do artina namambahen makutur parao na di artinya menjadi tempat mereka bernaung menghadapi badai. Jadi dina diadopi nasida alogoi dina diadopi nasida badai mereka menghadapi tantangan angin yang kencang. Na patubuhon biar ni roha. Ai normal doi amanginang ketika kita sedang di dalam perahu ada angin yang kencang, apakah wajar kita takut? Wajar doi kan? Wajar, apalagi muludang di boto marlange. Lemah biar metong. Mulu adung badai yang masih macai gugu. Jadi dina diadopi musai songoni Roma Yesus dalam situasi yang badai ini datang Yesus. Dan di situ Petrus tong mandokon pangidoan na tu Tuhan Yesus.
Di ayat 20 walu, parjolo sahali mabiar do nasida, alanya kana masai dungi dina diida Yesus mabiar tong nasida diriputon dina, hape dung didokon Yesus au doon, unang hamu mabiar, adong romu se pangiduan ni Petrus, anggoho do hape, dokon au ro mandapoton, ho mardalan sian, aeki, anggoho do Tuhan. Di pasati bana do pangiduan na tu Tuhan Yesus. Dia yang meminta sendiri. Jala di bagasan pangiduan nai, ya sudah datang silakan. Romatong. Silakan datang. Dinahita mamereng sian Petrus nadong dison, ditiki ibana mengarah tu Tuhan Yesus pandangannya, boydo ibana mardalan. Alai ditiki ibana, ima songon didokon di bagasan turpukon, di ayat 30, alai mamereng alogo nagugui mabiar ma ibana. Di situ ada perubahan. Yang tadinya bu ibana mardalan, ale ibereng tu alogui tatung macai gugu tubuh mabiar ni roha. Disitulah mulai dia akan tenggelam. Jadi di bagasan pardalanan ni ngolutta kita punya banyak rasa takut amang inang. Gudang nabui patubuhon biar ni roha di tonga-tonga ni ngolutta. Molo adong dibantu slide amang. Ada beberapa jenis biar ni roha nadong di ngolu ni jolma yang saya gambarkan sebagai angin atau badai yang mengguncang perahu dan mengguncang hati kita yang sedang berjalan menjalani kehidupan kita masing-masing. Nah parjolo apa kata orang? Di namardalan hita, di bagasan pardalanan ning ngolutta, di dalam apa yang sedang kita jalani, kita tekuni, kita kerjakan. Dina hita mengarah tu Tuhan di batalah mangulu ya ka pangiduanna, lahu mangulu ya ka ajaranna. Maka adong tong angin yang mengganggu. Nah parjolo, apa kata orang? On sada kebutuhan ni jolma dotongon validasi ni jolma na asing. Semakin godang na berkata positif tu hita, semakin hirana ulima ngului. Ale semakin otik, semakin hita merasa dang mararga. Sehingga ontong gabe tantangan doon sebagai angin juga dalam kehidupan manusia yang membuat arah pandangannya kepada Tuhan gabe mamerang tu akahata ni halak. Ado pandok ni halak muluhu laon songonon. Ado pendapat ni halak muluhu patupas songonon. Molo ringgas hau margereja, molo atar salelengon misalnya hurang au, dia kapunguan HP, dung hutangihon hatani Tuhan, mulai au ringgas marminggu, ringgas pertangiangan, aduh hatani halak, sotong idokon muse, bah songon namu baho, narodo ton di perbadi itu, nah, aduh didokon halak, molo au misalnya berubah di bagasan ngoluku, bah songon na burjuho, nah aduh satabi. Nadong dunalaho masa diho makana songonina. Apa kata orang? Sehingga lo do gabe sudahlah. Anon molo burju au pe pandok ni halak gabe au disorot muse. To emak hudu ti makan ahulaon salilengon molo hurang linggas mau lo mas songonina. Daripada godang hatani halak. Maka validasi jolma juga menjadi sebuah tantangan angin yang mengguncang hita nalaho mar pangoloyan dihatani debata. Nah paduahon masa lalu aka hasalaan nanong hea taula di masa lalu nanong salpui tongdo boy gabe angin badai mengganggu pandangan manang fokus perhatian tatu Tuhan debata kesalahan di masa lalu. Nah molohita fokus mengarah tu aka hasalaan di ari manang di aka masa na salpui. Holan tu hita lau mamereng kesalahan-kesalahan yang sudah kita lakukan, boy do gabe dang terpikir hita lau manatap tu Tuhan. Kita hanya berhenti melihat apa yang kurang di masa lalu dan kita melihat terus ke situ. Terus hita manatap tu si at sugarin yan nasal pui dak hulaon songoni, at sugari nasal pui dak hulaon songonon, at sugari dang songonon. Masa lalu, kesalahan di masa lalu. Holan tu si hita lau manatap mamereng perhatian ta sude lau tu si dang mengarah hita, dang adong taingot be bahwa ada Tuhan yang perlu kita lihat di sana. Nah patoluhon masa depan
Nalaho si dalatonon dope masa depan bagaimana? Ay olo do si bata dung tangi honon hatani di bata contohnya Tuhan akan selalu menyertai, Tuhan akan selalu menolong. Dung mulak masian garejaon, ay tutuma bah pasti do adong pangurupion sian di bata tuawin na kan. Jala olo do marende ibana pe semangat do ibana. Adong ende kan El Shaddai, El Shaddai, na kan. Allah Maha Besar, kuasanya melimpah, na kan. Di ende hon ibana ma dengan semangat. Alai dung ngerti berengon mamuse rekening apalagi bulan tua deh buah tuh cukupnya naik buah tuh boy do tae sikop saluhutna apalagi mau lo bulan tua mau lo bulan muda boy do pe semangat ede hon ale mau lo bulan tua na kan boy do naik maka mulai bertanya-tanya nang pe mula sian gereja baru do pe tangionon didokon Tuhan di bata pasi kopon saluhutna ale bereng songoni buah do boy do naik manang binereng aka manang pas sahitoni kan buah do naing boy do ado paku walu sahiton boy do naing malu mon binereng aka pak anak misalnya buah do naing anak kokuon boy do mubaon. Jadi ketika arah masa depan melihat masa depan menatap masa depan terlalu jauh kita mau jangkau dang taida fokus perhatian taga betusi dang taida betuhani dang taida dang manatap kita tu Tuhan be tapi kita sudah melihat kalau bisa menerawang kita songon mama loren satu san manian boy jangkau honon akan aneng masai satu marnini marnono sikop manian saluhutna baru boyau tenangin nah ini bisa merusak arah pandangan kita kepada Tuhan. Nah berikutnya pembandingan hidup ondo na didokon ad molo halak mandokon rumput tetangga lebih hijau inna daripada rumput di rumah sendiri. Nah lahu mendokon aha pembandingan ala taida dia halak ga bedang mandok mulai ate hita di ngolutta adong dihalak dang adong dope di hita maka kita terus melihat ana adong di bana naso adong diau adong di bana bah nama cai burju amat tanai hubereng HP amat aku saya ditaruhon terus inatana HP amat aku so naulu he manaruhon au bah songon na burju sudah anak na bah HP anakku nama ulan au mangajari bah songon na gudang artane songon adong diau cukup doh. Jadi pembandingan ini laho mengarah kita menatap nguluni halak dang menatap tutuhani laho mandok muliate nadong di hita dang boy hita mandok muliate karena kita sedang fokus melihat hidup orang lain nah adong dihalak mengganggu dotongon laho mamereng tutuhan di bata laho marnida menatap tutuhan di bata dohot aka ajaran na tong kegagalan na palimahon kegagalan adong sakaptai naso tarpatupa adong pakirimota naso marna saut adong pekerjaan kita yang kita rancangkan ternyata tidak berhasil kita fokus ke situ dan berpikir kenapa ini gagal maka kita akan berpikir gimana ini biar berhasil bagaimana mengerjakan dia berpikir terus setiap hari ganu tiki ganu pari orang tuh kegagalan naido ibana berfokus di bereng ibana tuh kegagalan nih gak bilang diingot ibana masude aka kegagalan na asing nanang di diulahon ibana dia mendata menulis apa kegagalan yang pernah terjadi dalam hidupku asa boyau berhasil dia data semua dan fokusnya terus terarah tuh si gak bedang ibana adong tikitong lahu manatap tu Tuhan mangido pangurupion sian Tuhan debata lahu maka porsiai Tuhane di ngoluna. Nah berikutnya adalah penolakan ontong dosa ada kebutuhan di jolma adalah diterima. Molohea jolma mengadopi penolakan dari manapun, dari hubungan manapun ibana nadong di Portibion, apakah dari gagasannya yang tidak diterima, apakah dari pemberiannya yang tidak diterima, apakah dari dirinya yang tidak diterima di dalam persekutuan manapun, ataukah ada apapun nah ya ibana mengadopi penolakan di tengah-tengah ninguluna idut saitusi lah rohana pikiran na saluhut na mengarah tusi
gabe tong doon, gabe songon haba-haba na mengganggu panata-pata tutuhan debata. Jadi au berusaha menginventarisir nagabe haba-haba manang angin yang merusak arah pandangan kita. Songon Petrus nana manatap tu alogui gabe tubuh biar ni rohana. Tusido hita manang salelengon saya tusido hita manatap tu aka 6 hal yang saya coba inventarisir walaupun masih banyak lagi. Saya tusi hita lau mamereng maka akan tubuhlah biar ni roha. Tubuh kecemasan. Saibu sesaon hita mandalan ngolutta sigano pari. Alanido di bagasan ngolutta bagaimana kita marhite turpukon marsiajar sian nama sa di Petrus ketika dia manatap mamereng tutuhan boy doi bana mardalan tetapi bergeser pandangannya dari Tuhan melihat kepada badai ini atau angin ini disido tubuh biar nerohana dan itu yang akan menenggelamkan dia. Jadi di bagasan ngolutta di next slide saya ingin mencoba menjelaskan bahwa bagaimana fokus penglihatan kita, fokus artinya tusilau roha pikiran dot sude nanti dokon fokus perhatian memunculkan interpretasi di bagasan dirita. Interpretasi tentang peristiwa itu, apa yang kita alami, memunculkan rasa takut yang kemudian menghasilkan respons. Jadi apa yang menjadi fokus perhatian sangat menentukan rasa apa yang muncul. Molo nagabe fokus perhatian Tuhan itu, rasa yang muncul kepercayaan itu bisa menjadi kelegaan, ketenangan. Nangpe ditongani aka angin badai. Molo fokus perhatian di permasalahan manang akana adong artinya di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta saya tu si hita lao songon angin nakin nahu inventarisir sampai 6 hal tadi tubuh ma biar neroha. Jala molo songoni dohita bodoh hita songon Petrus kita akan tenggelam di dalam rasa takut kita masing-masing. Jadi molo au mandokon di bagasan turpuk na masa di hitaon rasa takut bukan hanya menunjuk pada apa yang kita hadapi atau peristiwa tapi juga apa yang paling penting untuk kita pertahankan. Molo au mencoba menginventarisir 6 hal nakin itu bukan hanya menunjuk kepada peristiwa yang tengah kita hadapi tetapi juga menunjukkan rasa ketika kita rasa takut karena 6 hal tadi itu bukan hanya menunjukkan tentang peristiwa yang kita hadapi tetapi juga menunjukkan apa yang berharga dalam hidup kita. Ketika manusia macai mabiar di akahata ni halak maka yang penting dalam hidupnya adalah validasi. Berarti validasi manusia itu sangat berharga sehingga dia sangat takut dengan apa kata orang. Jadi bukan hanya peristiwa yang ditunjukkan dari rasa takut, tapi apa yang berharga dalam hidupmu kelihatan dari apa yang engkau takuti ketika menjalani hidup. Nah berikutnya masa lalu, kesalahan di masa lalu ini juga sangat ketika ini macam mabiar hita dengan akal kesalahan maka kita tipe orang yang ingin terlihat selalu benar, perfeksionis. Jangan sampai kelihatan kita pernah salah. Berharga bagi kita semua orang menilai kita tidak pernah salah. Jadi satu kesalahan bisa itu membuat kita fokus ke sana aja. Begitu juga dengan masa depan. Ahana lain si dalanan dope. Ketika kita melihat bahwa apa yang akan terjadi baik itu harta, baik itu pekerjaan, baik itu makanan semuanya menjadi fokus kita maka itu menentukan menunjukkan juga hal yang berharga dalam hidup kita adalah seperti yang saya katakan tadi kalau bisa terukurlah semua sampai Marnini Marnono dari mana dia kerja, dari mana dia makan, dari mana mace record doi di hita makanya saya itu silau rohata. Sehingga kita sangat takut kalau masa depan ini tidak jelas terukur. Berikutnya adalah pembandingan. Maka kita akan melihat berarti hidup kita yang lebih tinggi harus dari yang lain. Mace argado artinya di tengah-tengah ningoluta. Kalau hidup kita itu lebih baik sumurung siandongan. Unang manian dongan ni sumurung sia kita.
Karena orang yang menilai ikon sumuru ngoluna sian dalam arti pencapaian dalam dunia ini, sian donganna, maka saya itu sidola rohana dan dia sangat takut molo donganna itu mimbo sian ibana. Dan berikutnya juga dalam hal kegagalan dan penolakan. Lapatana di siang menginang bahwa di bagasan pardalanan ningoluta, ahana tahabiari dang holan patuduhon ahana ta adopi nama patubuhon biar nirohata, tetapi juga ahana macayarga di nataida di tonga-tonga ni pardalanan ningoluta. Ala ini amanginang hurian itu hata tarida doi di bagasan turpuk taon. Tentu macayarga do nyawa dalam diri Petrus. Nyawa. Karena itu ketika dia melihat laut, ya dia takut mati dong. Macayarga. Tetapi marhite turpuk taon, naing dohita diharahon, boha dohita mengarahkan kembali fokus perhatian kita tu Tuhan debata. Dan didokon bahwa kita tidak boleh takut, kita tidak bisa takut, dan mungkin nih. Songona hudokon nakin di parjolo, tidak ada manusia normal yang tidak punya rasa takut. Holan berbeda-beda do biar nirohanai, tergantung dengan apa yang hendak dia mau capai dan apa yang berharga dalam hidupnya. Orang kenapa tidak takut mati bahkan mau bunuh diri sekalipun? Kenapa? Karena dia merasa tidak ada lagi yang berharga dalam hidupnya. Ondo molo masa di jolma molo mameakon na arga di ngoluna marhite ahana adong. Jadi molo tung mace arga do tabahen Tuhani nang pe situasi ni ngoluta tidak memadai, kita tetap bisa berjalan dengan tenang. Jadi nah dimaksud di bagasan turpuk taon pos maroham unang hamu mabiar bukan untuk meniadakan biar niroha di tonga-tonga ningoluta ganup marsada-sada manginang. Pertama sekali terimalah bahwa kita semua punya rasa takut. Akan tetapi marhite turpukon, bagaimana kita menjalani rasa takut itu di dalam Tuhan. Asa molo tungadong pe akahaba-haba di bagasan pardalanan ningoluta, ale alamana tapi hita tu Tuhan debata, kita bisa mengadopi di bagasan ketenangan, di bagasan pos niroha di Tuhan, bisa kita toktong mengadopi tanpa merasa panik, tanpa merasa gelisah terus menerus, gelisah cemas terus menerus. Dan adong be artinya kita sampai di titik yang begitu gelisah, cemas sampai berkeringat dingin, alanya karena adong namasa diita, tidak sampai di titik itu. Karena kita marpos niroha di Tuhan debata. Kita letakkan biar niroha tai manatap hita tu Tuhan. Tuhan nah wadupi nuaingon datung murah Tuhan di boto hodoi. Alai tuho maau manatap Tuhan. Molo manatap hita tu Tuhan debata, kita mendapatkan sebuah rasa ketentraman menghadapi badai yang sedang kita hadapi dalam kehidupan kita. Alanido di bagasan sada konklusi kecil na ubaen di bagasan turpuk taon di next slide. Di slide yang terakhir, ketika Tuhan bilang jangan takut, bukan berarti kita disuruh meniadakan rasa takut karena itu tidak mungkin. Melainkan mempercayakan rasa takut itu pada Tuhan agar rasa takut itu tidak menghancurkan kedamaian hidupmu. Jangan sampai alani biar nirohata sega haulion ni ngulutai. Jangan sampai alani akan natahabiari naso masa dope bahkan gabe sega haulion hadameon di tonga-tonga ni nguluta. Songon masa depan nakin ma dang masa dope alai pikiratai natung macai mabiar di masa depan. Bagaimana nanti anakku, bisa nggak dia kerja, bagaimana jodohnya, baiknya jodohnya, bagaimana rumah tangganya, bagaimana cucuku, kerjanya cucuku, bagaimana makannya, terus mergejang habis masa dope biar nirohatai manegai haulion hadameon di tonga-tonga ninguluta hape di jolotai ngagok pasu-pasu dangi dauta di jolotai Tuhani saya mamereng tuh hita dangi daut tabe alani do di bagasan turpuk taon na dimaksud pos roham unang hamu mabiar asa taha porsiai do Tuhan lahu mengelola rasa takut na adong di bagasan diri taganup marsada-sada manginang.
Bagaimana kita tidak membiarkan nasana tahabiari tonga-tonga ningoluta manegai aka hadameon, manegai aka haulion, manegai nasana denggan nanau ngadong di tonga-tonga ningoluta ganup marsada-sada. Jangan sampai itu membuat kita tenggelam dalam rasa takut yang sebenarnya tidak atau belum terjadi. Jadi marhite-hite turpuk tao na manginang hurian itu hata tung nama cai di lehon Tuhan debata doha gogoon di hita yang memang secara biologis punya rasa takut masing-masing, yang memang secara natural atau alami akan selalu menghadapi biar neroha di lehon Tuhani doha gogoon molotung biar roham tatap maau, molotung biar roham hapor siayau tatap maau, luas maau toktong mandongani maniop tanganmu. Jala marhite turpukon di nama biar Petrus tarida doi itor di johon ibana do debata di ayat 30 Tuhan palua au. Di si ibana mabiar di sitor Tuhan itu dilului Tuhan palua au. Diingot ibana do Tuhani. Jadi di nama saaka nama artinya di tonga-tonga ningoluta alani biar ni rohatta gabena yang tenggelam hita terpuruk alani biar ni rohatai jauh Tuhani. Tidak ada kata terlambat selama kita masih hidup. Jauh Tuhani. Di nana yang tenggelam hita alani akan tahabiari, apakah karena sakit penyakit yang tidak kunjung sembuh, apakah karena permasalahan ekonomi yang tidak pernah berakhir, apakah karena pekerjaanmu yang serasa tidak pernah berhasil, apapun natahabiari di nana yang tenggelam hita hira-hira alani biar ni rohatai mengadopi jauh Tuhani. Tuhan palua au itor disurdukon Tuhani do tanganna dang tor ibana dang parjolo ibana laho mangalehon ajaran kan itor disurdukon do tanganna dang songon misalna molo manjalo hepeng sian opung na jolo huingot opung ijo jajan opung parjolo do dipodai iba asa saat hepengi kan ngahudokon tuho bahwa unang godang-godang ho jajan ikon hemat doho ikon menabung doho songonon daun tidak dipasak dulu tona tetapi duluan diselamatkan dulu baru diberikan pengajaran di pardalanan yang ulut tape torjou Tuhani unang hita berpikir ikon dipodai Tuhani parjolo hita asa diselamat tidak disi hita rikot si urupon disido Tuhani lahu mangurupi hita nalaho tongdo marhite turpukon taida bahwa Tuhan mengizinkan itu terjadi dalam hidup murid-muridnya bukan untuk membinasakan mereka tetapi memberikan sebuah pelajaran baru. Alania manginang hurian itu hatta molosada filsuf yang sebenarnya ateis ya Nietzsche mengatakan manang ahape namasa di ngolum naso membuat nyawa artinya apapun yang terjadi dalam hidupmu yang tidak menghilangkan nyawamu hanya ada untuk memberikan kepadamu kekuatan baru. Jadi di bagasan pardalanan ningolutta di tonga-tonga ni Portibion apapun molo di bagasan turpukon kita lihat juga apapun Tuhan izinkan pediadopi akasisianai akahabahabai bukan untuk menghilangkan nyawanya karena dia langsung selamatkan. Itu berarti karena Tuhan hendak memberikan sebuah kekuatan baru dan pelajaran baru di akasisianna asatung rade nasida haduan manguduti pakobasionna di tonga-tonga ni Portibion. Ido nama satong di tonga-tonga ni ngoluta manginang selama kita masih hidup manang ahape haba-haba na ikon adopatta na loason ni Tuhan ni debata ikon adopatta berarti na adong do hagogo baru habis suhon baru na naing tambah honon ni debata tu hita marhite-hite akan namasai alani saya undang maganggu hita manatap tu Tuhan debata ai ido penentunya kekuatan kita menghadapi nasa haba-haba na adong di Portibion ido kuncina kemana kita melihat itulah yang akan menjadi semakin besar. Kalau kita melihat kepada masalah, masalah itu yang akan semakin besar. Tetapi kalau kita melihat kepada Tuhan, Tuhan yang akan menjadi lebih besar. Imana ikon tatiop di bagasan pardalanan ningulutta asatung tubuh tutu pos niroha di Tuhan debata mandalani nasa haba-haba na adong di bagasan ngulutta ganup marsada-sada. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang
Mandok muliati situtudo hami tuho Tuhan. Huingot hami do saluhut nasa pambahenanmu, holong ni roham na mangiring-ngiring ulu nami satu tikyon. Tungboy pe hupatupahami aka ulaon nami Tuhan, hudalani hami aka aktivitas nami, ala hudu Tuhan, na toktong mangaramoti hami ganup barsada-sada. Sian roha na marningot, saluhut naihu puji hami maho Tuhan, marhite ende puji-pujian nami. Hujalo hami hutangi hok kami hatam ale Tuhan, na tongdo Tuhan hataridaan ni holong ni roham di hami, na mengajari hami, manambai habis suhon di hami, mandalani ngolu nami si ganupari. Dina masa di tonga-tonga ni ngolu ni sisianmu Tuhan, dina adopan nasida haba-haba, dina tubuh biar ni roha, ikon tuhodo Tuhan hami manatap. Asa tumbuhi hami toktong mardalan Tuhan manguduti ngulu nami, mangadopi akan nama saya le Tuhan di bagasan pos ni roha di ho. Unang manian Tuhan, holan tu akasi tahunoni hami manatap. Asa unang gabi ubal ga Tuhan siako. Ikon tuho do hami toktong Tuhan marpangusadean, manatap tuho sambing ganupari Tuhan, mangadupi ragam ni akan masa di hami. Asa ho Tuhan ubal ga sian saluhut na Tuhan. Nang akasi taonon na masa di hami. Asa boy hutaluhok kami saluhut na biar ni rohanami, marhite-hite pos ni rohanami di ho Tuhan. Tuhan di bata marpungu hami nuaeng di tikyon rap hami Tuhan parhalado nang ruas ni huriam. Di ngolu nami ganup marsada-sada, pasu-pasu maale Tuhan. Keluarga di bagasan perumah tanggaan rahut ma di bagasan holongmu. Di ngolu pariana konon lehon habis suhon mengajari akayana kon nami. Pasu-pasu nang saluhut akayana kon nami. Mulai siana met-met satu nama godang. Asa saluhut na gabe anak na siolo yajar. Na biar midaho ale Tuhan. Tuhan di bata pardenggan basa. Di bagasan ngolu nami, di tikyon pe Tuhan huingot hami akadongan nami. Ima ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Tuhan di bata mangidu hami Tuhan, apehon ma tanganmu na marhuasui. Di akka parhalado nang ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton. Lehon gogo laho mangalo parsahitoni. Lehon Tuhan hamalumo ni sahit na siako Tuhan, marhite ubat si panganon nang si inumon. Say tuho manasida toktong manatap ale Tuhan, asa tumboy taluhon na sida parsahitoni, asa tumboy di jalo hamalumon ni sahit tong Tuhan na siako. Jala toktong Tuhan marpangusadian tuho mangadopi saluhut nai ale Tuhan. Tuhan di batahu pasahat hami matuhan ngulu nami tujulan yarion tu bagasan tanganmu, homa manogu-nogu hami mandalani akka ngulu nami si ganupari nang dihuriam pe homa na mangurupi hami mandalaton nasa program na lahu si patupahon di tonga-tonga ni huriam pasti kopon hami Tuhan di nasa hahurangan nami asa tumbui Tuhan tubulas ni roha di ngulu nami nang Tuhan marmulia maguarmu marhite ngulu nami nang marhite akka ulaon di tonga-tonga ni huriam. Upa saat kami manasa si pangido nami tu bagasan tanganmu, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang kami tuho. Amin. Marende mahita da pasahat maapeleata. Umuntape por ti
Patangyakon ma peleata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupa saat hami masia na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyang hami peleanon, patimbulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasanani lehon mi tandiro di pamataku, hosadohot gogoki radi saluhut hartaku. Di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajan, dohot agogon, rodia sangapon, saleleng ni helena, amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasaorhon madamena tu tondim. Amin, amin, Hami mewakili segenap Parhaladoni Huriata HKBP Mampang Prapatan mengucapkan selamat hari Minggu ma di damang dainang saluhutna, saya toktong ma di bagasan pangaramotioni debata hita saluhutna horas. nang purbe-habai Tuhan maparlinggo mami, umuntat pe portibion Tuhan maparlinggo mami. Ay Jesus departano batoni ditanon ingolumon. Ay Jesus departano batoni otro disaleleng nai. Oras marita salu na marhadong watu tikting nang di pasahat huriata sadarion tuhita panitia soksongoni pengurus ni kategorial
asa duk sipul ibadahon asa tapatu pamarapot neksi hataotta tu pelaksanaan ni perayaan 17 Agustus di minggu naro pinangido tu hita hamu amang inang asaretama hita tu gedung serbaguna mau liate